Hai no hai lam soko ani blogo kita book iko ang thangai tongo kaisa jagao outing thangai tongo blend nogo tongmani ang selarka nei outing thango tei ang nubu nugya ko amo bukhi to ko man nukhana norong nubu man khana na ang nugya ko hingke ang tau thangai tongo kai ko kai finally ang sokete iko amo boro no disemana hingke ko science city wa ang sokeka hingke sokayai ang malaika ani staff khorong ni bai rok ang malaika hingka kai coincidenta malai de kabar bai hingke ko nai tongdi ang bai baksa kasal tabok habui tongo hingka kai aro thangkai ang nong no bisi phunung maya hapono kisa kisa phunung nai hingka kai nura ang bai baksa nai tongdi science city yang to tini no fast hayo aro wa hingka kai semia ang semia do bengti habnai bengti thangnai angkon semia yang to blamono ko yang to blamono ko so ji bui thango yang te nang lok thango hada ang bilai nyam chen sakaisa mane butwa haikro kaisa ma tongsiwo because ang sia hangke ba bengti thangnai ko nai je bui thongai ti thongang bo hingkai ko hapka lena hapka hingka ke boros segan thanai chawi maya haibano iko boros segan hapka aro naikha hingkai iko apka oro aina roko ang blemi rosta jaka mane poma hai roko no buta gam bakte hingkai ko oro aina bo oro baksa kai thangi me lama rok ngai thangpo apana ang hingka kai papar ke na habui thangpa kya hingka asuk lelia o boro rok hingka ko boro kai kisa koro jagelai to layo ta aina rok thute layo hai rok ni saw tang kai ko tabu kai ang kai thangai tongo hingka kai iko nog makhana ang thangai tongo yang wasiang ngai ang to nokhori se phakya gai ko norok tabo nai tongdi yang joto no phunung nai no manje phunung man sak jaga to hingkai ko ang staff khorong ni rok mo kai sir hingka kai amo kai miss hingka kai Gorilla. jangko no ko sabi khaya Work in process. ko inform khlai se kya hapano virus strictly sen ekta nongka Indian honeybee. Queen pineapple. King cobra po. Gorilla.
Hingkai ko norok boro visit klaimano iko weekly holiday rok tei besek nang omorok sijak hingkai ko sang tabuk nok khlaikya hingkai tini no nukphaio hingkai iko tabuk khai nok khoka hingkai kisa hingkai tabuk belai no mai ophui suka diponi mai rok chajakya hinui tabuk hingkai kaisa jaga thangai habui chalai sine hinui KFC o haide balik suka 1 year ni upor hai kha ka amoni bagoi bo KFC haye chaphaja okai gaske okhui mani bagoi dosok ta samani nasi nusung mali akem na phano hain dokha chasuka aske sa an bhobo here perersi thangsi o hangkai ko sabai kha tabu mukti tondo hangkai ja an blog no nai ai rong no blai ni hambai ebo boskango nai tongki nong support